Baen ma jo di hami gondang liat i nion pangarantoan. Di hamu pe angginami, tu jolo ma hamu. Antong asa humeme hami jo anak nang parumaennami. Baen hamu amang gondang sampur marmeme i nion pangarantoan. Gabe. Mauliate ma amang pande nami. Jadi suang songon i ma di hita na sahasuhuton. Ala naung simpul hita, songon ari pe di hamuna angka amangboru nami saluhutna, hupasahat hami ma partingkian on tu hamuna. Di gokhonmu tu hami borumu, boru matua na sasilaban. Mansai las roha nami, i ma di parsohot ni paraman nami, nantulang nami. Sai anggiat ma tu ari na mangihut di paraman nami nang nantulang nami, dilehon Debata ma tutu hagabeon, situbuan anak, situbuan boru tu ari na mangihut. Asa tamba las ni roha ni angka nantulang tu angka ari na mangihut nang songon i hita saluhutna. Baen damang ma jo musik i. Baen ma gondang mula-mula, abis disi ma gondang somba. Di hamu raja ni hulahula nami, angka inang bao nami, simatua nami. Molo tung songon i angka raja nami, di somba ni uhum dohot adat na hupasahat hami di na sasadian. Anggiat ma mamasumasu di angka partondion mardongan tangiang tu hami angka borumu. Sidung boti ma hami amang raja nami, tarsongon i ma somba nami. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Nunga tung las tutu roha nami, uli ni eme nami.